Kita dahil ni ma. Sakit lagi ka na lang dako. Ah, di. Ala, kani. Joseph ah, kamot. Sakit pa. Ya, ka small. Try Joseph, dili sakit ka? Na matuhakan pa lang ang kamot. Ayaw, Joseph. Watch lang. Watch lang, tatay. Stand up. Ay. Stand up. Di Watch, ba ya? tatay. Di ba ya? Ikaw, Jai. Dili lang ko. Sige ba vlog ni mata? Ah. Ayaw pa. Ano na pa? Nawalan ko niya na dito. Again. Again? Again? Oh, you put. I-picture po si Joseph. Ano yung naong ni Joseph? Dire ka din. Kaya murag makita si Joseph. Pa, lugar isa si Joseph pa. Sige. Sige. Ah, Again. Sige, trapo ni muna. Tawag sa yung naong ha. katutulukon. Hala, ang gamay ning doon. Ah, sakit maaka. Ah. Hello, yes, gamay. Ay, wag ka. Mangayo pa, oh. Sakit. Joseph, oy. Mangayo pa siya pa. Joseph? Oh, namula na. Enough na? Last na. Last. You want? You want? Some more? I want. I want. Sige, ano. Okay. Finish na. No more.